of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibi ya wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas sama nogo chingira kumwako muya idiwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusie. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igori pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asama liyetangu kwa Alpato Maliba mwalimu monne Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bache skuru linde banyore system cyobufundi byamu boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, the Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwale tiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwale to mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakire simi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.
Chinsa ninye mwanjo murigaralichia bono marago bari tukaligali 15 rimo tuwasi tariki 11 cy'umutinyo mutangani mwaka bw'ikirwe na 2025 omo ekionga chinsa inye asenjira yoboikranu kiningo ngurkwaro ni toto nyangiri tugobwaterana na Wilson Makoli kurwa sensemo yebimanyirerio na niko tugochakalimulio kurwa se bunge ya kitutu cha Chenoti iyo kutoka bia county ya Kisii asoma jumbe we bunge yumo sikechavet makanya kundi anyaka okogechigwa kwaye kubwatekana amone chingumabona igatia abantu gose igatia abantu kurwase bunge yu nigo baroberetie gochikokora ukorobekana wogoterania epara gosokwa gachwe epara yerami kurwa chitsamo chara gogo goika motondo goika chitsamo chabonyonyo igenda tabirona nigo kere no kogenda mamincha hamo no kwania kwa bamenyi bechinsemecho Lendo mondo gotebanga mbotare rero goterania pare ya na diako pale yataka kurumarani oneta yonyeteneneti mwe wodo moto kanyete kagonyeteneni tugacha sensi oneta yonyeteneneti tugacha kegogi oneta yonyeteneneti bone singenchia ire ikirenka umuntu atake tugocha gotenenie para yane nanganganyire tindarara yani kuru omwako mo ngimana nenge koliye para ojo tenenie para yane mo seto goteneni abantu bami toto tigenda mwamu endigitani neribero tokorera bana interas twensi tuwalengo burayi ndakigete bali barenge ngo burayi ndakiyakanu bacha batota ebiki bakorete bali barenge ndakiyakibaki Jimmy ndwalote pare nanye begete lan e pare korukunya nyabioto kana bunyunyu nanye begete lan e pare abana bochi metembe na begete lan lakini gasireka ngajanga irora kiro monda tebenkia korete iri arengo burayi resendi ya regagire serikali tika kiro monda kolega siae abantu baminto chiskuru cheito tuarenge gochandika nindu tuarenge out of 11 sub counties tuarenge namba 11 out of 11 moisonde for the first time tokaba namba nyesi kabisa 11 abana tuaire university kurugesa omwaka oyo twairira abana university 700 children to university for the first time. Alafu omuntu ataide woncha akaiga ataide woncha. My friend, nije to woncha, I will deal with you. na mo senata be county Nyamira moske Eric Okongo Mogeni niga gikiri bokurumi obogana takwana kiwa imeye county Nyamira kolengana nere nigo ensego sebengiana na yense awali bangenya ko kolikaliru ko go chase county ejo kubolia nyara ko bage komanyegwa obotumeke bwechibesa niga agendere komochia county yo kurawo no governor we county ya Nyamira omo sikia moskimo byaribo ase gotekerandia abakenya magandro buneta keire ose abamenyi be county ya Nyamira magendera buneta keire mulikito samiyenda na mange Omo seneta bwe county ya Nyamira Eric Okongo Mogeni nigagikirio bukurumi bogenderete kwena kigwa ase county ya Nyamira obwokorengana nere bweraniri e county yu magega ke magenderero ruchibesa ko World Bank mugaba no chibekai mugu uine armota getenga agendere ko tobero mugaba na Nyamira na umota getaka birei nechibesa chitu cha World Bank umugambi ko kwanda maruba yochoire ese chibarasa umo nyalibolire chibesa chitu cha World Bank ngo maitege songora soma maruba likirwa ku World kukwana kurwa ase wodi ya Nyansiongo imeye bunge ya Borabu asekeria atabire taribu yago siekirwa chi account chinde buna boneri ya World Bank wetera ase obokurumi chi account ya World Bank chi atomete Nyamira chi cha batokonya chi account Joseph chi asieki kego tebenga omonto oroche baka World Bank yego cha gotora manga Nyamira toka guchibesa chitokonya arafu mugabana gakobori una ye ngakiwati mete chibesa otebanga chimboli chiari etebitanga chimboli chiso ya account chikolia masakaro moko moro mugabana oyu atara kwana kende giyosi ara totenga chibesa chetu cha World Bank ngaichichie ashindwe sana aibu kubwa sana nigo aorokirie gotako kigwa kwa yenchire meroberie county yego korwa inse yoboraibu aye omugabana nyaribo next time umugabana mo chief na chief si maruba yose pinko bande
kero mwana inchi aegwe amanye nankigega rete se Nyamira ikiara ndo wanja base ite Nyamira amanye ko enda igeri kuno muntu na itutoroche gatorigere umuntu okoro kunyariyo nyariyo nero yo ito oruete Nyamira aga unanga nero gotene na mutwe ekera abagani bagocha simbauti yagocha ko mwana itoko boko yobo president unanga nero korete chimbuli abantu bali nande ngagitoko na chimbuli chikare ko bugoskia sanga ese abantu bali bakari kuturwaniesi nigo aireri bageri kugikira oborai bumoske Daktari William Ruto nabo igo kumwakire ko koyore ngo muwaziri omukoro Fred Matiang'i aseganga yo kurgia ekerwo ky'oborai wense ebona sibabo president ya ito ya ingokoro kuru na Matiang'i ngo batigete tore shilingi 20 na ngapi ile ngo mwalete dia bona 36 bona Ruto ichire omusire chibase chieto na chiako abantu gonjo kanaga yako kolera abashi bona na mashimo tagete osene bona ashiri motage kwanza ntagete Ruto yo achache ga igamo ngari baga motebi nganga kyomu gusia tagete to tagete base dia goso mubuko na nayo mungina ngoja buona nyoro ko litobo sia yo manyana kwanda osiri ndazi lakini tali go toira nise ujiko banaenda bataka Kenya echera agakambe ni chuki bara kanyoro president manya nyasa wa muire ne kero ngoja kere kuripotire getase ni kiage tembe Jensam Yenda na omoteneri bwa University ya Kisii gose omo Vice Chancellor Professor Nathan Ogechi ritukuria lero ni ganyara kwa kwenekia ugochakwa kwa magacho ye nyumba cyo bararo chimanyikete na Student Village ase University yo korengana nere nigo magacha yora nyara kwa kuba kuzaga kwenekia buna akoimukia abarkigwa wetanirwe mo ne chimisano abo baranya kwa bakonyora chinjira chingororo chio kwegedra na masomao. We were here today to hand over the site for our student village that will be done in the next 52 weeks. So the site has been handed over and we look forward to having nice things. Student village is not an ordinary hostel. We are talking about a village or buildings that have all that it takes to make a student's life experience in the university comfortable. I'm told there are so many amenities that are associated with that, and we look forward to having the groundbreaking ceremony done not very long from now, and as it was said, in the next 52 weeks, we look forward to having the hostels. But what is exciting to me is that we have buildings and a village that will not only enhance the quality of life for the students here, but one that will also attract international students, and that goes a long way in our internationalization agenda and our vision of inclusivity and borderlessness. We have an active student population of 24,000 plus. And the 24,000 plus, we only accommodate 500 of them. The rest live in the neighborhood. What we know is that the accommodation could be there, but the quality of the accommodation in the neighborhood and the access to other things, including internet, including good water for drinking, and other things may not be there. So what we are talking about is alleviating a serious problem that is here in this project. We are glad to hand over the project. The contractor has 14 days to mobilize. We officially have handed him the site today. A lot of groundwork. We appreciate the university for having done. This is the geotech. This is the topo survey. And therefore, we shall just do a little bit of mobilization from the part of the contractor. Our next meeting to the site or to the project should be in the 3rd week from now. So I expect the contractor right away to move to site. The time is ticking. We are counting his duration of the... na omwanjwa omorigereri omwasiri omukoro omosike esekiri machugumbaki ritukuria lero niganyara kaba gakumachiga tia baraikuru asorongro gusi asogata abuna bange babo niko babwate endamwamu na boigo niko babwate chisegi echi bakonyara kaba kurwana chitari konyara kaba chigokonya ndi bwensi omosike machugoni gari gukwana somo yegabo matanga komwanya mosobati imeri nyaboke meye bunge ya nyari bali masaba na matanga boigo gusino muyigonya boigo nyaka wikirano negatia baraia bange asamangana mange asiasa nyaka bagakwanerwa ane mono igoro yiganga yaye omuwasiri omukoro
Mosque Dr. Fred Matiang'i kuliga kero kyo bara ibwense asopo chali bonne bu mwaka bwe chibere na 2052 warengega omwaka machangu kubuli arenge chikura omwaka ngeri no arenge abantu bagatebenga abantu ababira bangi naende nabamwabo era ongiye bono ntokonyora nakwana naende nakwana ngani ruruga enya gitari nere gesuswa eyende nere masimbali eyende nere kemo kama ibacho eyende nere ali ichuni ikirungu chinyagitari chance n'umwaka professor wili witano lakini ekera babaira imirimo bagatebanga nkontu abali nyagitari echi babekire bakachi system chikumuleka amaliogo taibu abantu banyola amaliogo nago kwenda okonyora nyagitari zo bwatu nyogo obakire chisimi uko babuli abantu bamintu ekera moko enda nyagitari echi amaliogo naro nabo tumane yasaina igashene ruganga kia yaita yawe namwe ngakibite na biyaso akuruwasha abantu bamintu bagusi kebera mugusiya kare sembe ya koraba abandi bagutaka bako bagusuma magega lakini mwesha kurigereria nyasaye bagwate sababu ngiya agatebana igama cyo sole naye n'umuntu nasaye tinguta kosoe asobo kora bure bonge namwe nasaye ta kora tomaya nasaye pero ogende kuruya abantu bamintu ba South Mugirango abantu bamintu ba Bonchari abantu bamintu ba Machoge abantu bamintu ba Bugira ba Bugetutu abantu bamintu ba Washi bose barorenga amakosa nakorekane twashigete abantu banyarwari. I want to ask you as a youth president for Kisii County, let's register as voters. Jirapenye turabeke macho wabe gavana ya Kisii mwenye tuwazichukua. Jirapenye turabeke Dr. Fred Matiang'i abe president ya Kenya 2027 mwenye tutawazichukua. Macho etimu elimu gutara nero musike Professor Simon Ngeri. Etimu elimu gutara nero musike Chris Obure. Babu jana chongera. Abantu bali bose na babwatani be kiama kia UPA bakoragwa na Geoffrey Kiraka nigo banyako bakogokera obotukyo banyako bakorwa ne kiombe igia CAP ritukuligoro Center for African Progress ritukuligoro Kenya kweka beke kiamekyo kwa babosyo bwebya mabinde hasaro gongoro gusi mono ime county ya Kisii. Asamali etangoro kumose Josephat omoyiboru weponge ya Kitutu Masaba tarisi na saba chumutinyi 11 atwaro Bubinyamira County asobo cholyo obokebwa koreke tororo nabono iga yanyare kanirenga opinion poll yakoretwe ritukuligoro nabo yarokane nga UPA yagendere gutangana konare kubolia bagusibonsi asemwabeta Kisii ane Nyamira tochamo ketinginye kengaini gekorosia enyomba yaye gekuriyo bondi kiarosia enyomba yaye eburage gotugia saime ekara tole twensi kwa pamoja tole maega ya Dr. Fred Matiang'i tobwaterane tutige konya koriane bigocha tutige chisege gakore safari tobwate neyemo kubasaba barayi baitu bakisi ande Nyamira na Kenya ngimase twaika tubwaterane tobegente kemo egere togende gochibozi asonsi nonsi epati ito ya UPA eyarokanire koba yobobui obonene tochamo egore nerisega yomugusi nande muntu taba ng'aina abantu baminto ng'epati nero korugusi eng'ago wetani UPA tochamo to build epati ito etenene egere netuno mugusi naritoranyare korokubunegesa kugetenene ngurku Kiraka Geoffrey ni gondo moiboro South Mugirango naende ningondo yomo wabara we chama ito ya UPA as epati ito gutete kwira ni ngambu ya mono aseli to kuri orontu waro jase metandao ne kireti chito ne kitivi chito ekere sino beti yakore tu kulingana no maarufu ye byama e chama ito ya UPA lero yarekanete koma ebwa tu maarufu mono actually 800 plus ikabwatu kuna ODM 500 meaning half of it nginda tokota abantu baminto aba gusiba minto te kwana somo no bike gusinga enyomba yaito nerihe igonta itakoteba ngaba gusiba ito bonspi tigatobeamo tole gesta se pati yaito actually tigamba tebi intu ye pati yaito
teri epati yokuge paranga kiende muntu ararengereria abantu barabanda komnyoka kigari igoro bagokwana kiango epati yitu gere masinani even members numbers mancho murigeri wikirabu ni kutoka ndo mutimo komo kego tukwira tunyaga batoka nda mange ime yeke onga chinsa ibere gotoskocha chinsa inya gotoskocha. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero. Ili wimanyibu na mangana watika. Kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV. Nigo toko kora live streaming ya mangana maya. Chi video ne vipindi bya Gatembe ao. Ngakiende yonsi. Inyoranga. Ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito. Waigo share na basani amone amate. Ejo waigokie. Waimanye na wesemia. Tobase kweva. Turn on a notification bell yani ekengere. Ejo onyari kubagoko ya nyora. Chingaki abikiri ase omtandao. Gatembe Television Network. Ekenakyo ekeunga. Kiama mogusie. Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, Computer Programming, Cyber Security pamoja na Digital Animation and Media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za Plumbing na Building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department, tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department, tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies, tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746 211 764 au 0727 433 205 au 07 255 26. Tembelea tovuti yetu www.borabutiti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Omo wasiri bolendi omo sikiona smas Kipchumba Murkomen ni ko agikiri bikole ase abanyimbo barokante ba ko baikora abasae abo barenge kogosoria egosoria makitabna ye pool chinse mochianande ka kwa na ime mocho Mombasa omo sike Murkomen ni gane kribuna botukinigo bwacha kigwe igore kolekyo na abanyimbo abo bari barachi ko nyara ka bagotoka na mocho ni gwarachi ko mukaligwa egetambo kero getindikeli chiko. The issue of police brutality, particularly the video that we have seen from Nandi Hills, that is depicting some police officers beating young men who are playing the game of pool, and which is dated, estimated to be 10th of this month, is barbaric. It is unacceptable. It's inhuman. It's unconstitutional. It's illegal.
And I must say that that is not what we expect of our police service. The question of police brutality is an issue that we must deal with and deal with it firmly. I have professed myself in the past that I will defend police officers who find themselves facing prosecution because of doing their work. But it's not our job to defend police officers who commit crime. And what we see from that video, prima facie, is a criminal activity, conglomeration. And I must say that I am sure the IG, you must have seen the IG has issued a statement. We consulted earlier with the IG. The IG has already deployed the internal unit team. The IPOA has also deployed a team to go and carry out investigations. Those officers who will be found to have committed that act will be arrested, they will be charged, and I can assure you that they will also lose their jobs if they are found to be guilty. Na umanchumo ligerigo kolera nigo kubatakana amo na ogosoka kwa matemu amanene ye klasi ye 12 gose form 4 umwaka eta litangane na teko tabangane klasi ya kianda gose amagana CPC ayo kolino umanchumo ligeri ne klasi ya 12 amatemu ya KCSE asisukuru nyinge kuro rogongoro gusichenya kwa jiko kole buya na kwira bana gosabaro kwa bange ase university kolinde gati sukuru kuro sawa kuro gusi na cyo jiko tibuya wikachenya to bachiko twara ebiredi osichigiredi chimbe munago tumemulikito Daniel Ontria sorobotero nene litukoli alero Ejuma ya lero hasorobotirwa bene nigoro yichisemi kuru muchakano wewikiga chiskuru au kuru aserogongo rwagusi nabo watani au nigo babere bagochengera machiwa maya maga yoko bwatokwa n'umwaziri w'ichisemi umusikemi gosogamba amaboko wa matunda maya asaborokigwa baria bakoreto mukya Buna nonye hayonsi kagendrete koene kiwa lero nigo twakwaliganirie roboti igoro yechiskuru chiria chiakorie bobe hasa matemwa yekirasi ye 12 iyo mwako eta kurwa sorogongo rogusi hase kurwe county ya Kisii min yebere nugutebere hasa borokigwa 13 hase skuru ye secondary ya St Thomas Raganga yegotoke ward ya Bugusero bunge ya Kitutu cha South yagendere kogosa bange mwana esukuru Raganga okoroko kwa romati ya banda bange tuachira nebiriro to bwata senginjo tuareta tabana baita banyore semyanki baje gotokona aturusi konda tuamanyire konyalika tuabareta baje gotosama je goturusi konda ime tuanyore nge tuabareta te baje gotubwata sikokora chikona gento kiato chandire Ragangiga abalimu bariga bari gocha in time principle erega iga igocha saa 4 dikabwene tagocha mapema boga na isaba abalimu mbabu atiboki bwa kwa somia abana bariga abalimu bare school ye kochakire principal ama ene na bago tobekere school fees ngote matole tuwe kokoti tuamenya kabagara tualigire tuareti ekara toka nyorongo mwana abwate i goto singa ito ebi banungu singa ngocha kera ngaingo kolera ngaina Eskuriga kando no gutwara magacho haisaine nebirasi byekerero hasi myaka 15 ya etreti yenye kuira umorokigwa no nyeno yo Mase University ekibono kiabeteria abayibuli nabarayi bense miga ekoyimokerera igoro na gokorokorwe kana kwa murembe bakoragwa no MCA we ward yo Moske Vincent Abuga kurera machibwa mabe ubotenelio bobe nabuna umorokyo manene hasi eskuriga obeire arora sigeka ekibakagerete keregati ekisababu chirire amachibwa yamabe mwa MCA area also mwana bwa Kristo tingo kirina performance ye school more especially when it comes in school ya St Thomas Raganga Secondary School inchono mwa MCA na somete umwaka 1999 mpaka 2000 Oskecho ni guto osomete gaenga kiyo oro mwalimu one of the schools cha Kisumu anyorete B brain Raganga kicho I don't see the reason osengendo kigia change ningi kia renge ngaki yo geta yo boniga ngaki ye kere tu asomete ga no ne rap yo kanja rengo lakini boniga eskuru ntaite go tengere well equipped tu abali mutu bwate se skuru bako ba ready by omo principal
oberire iga kuru almost 2019 mpaka rero iga kurwa gajite iga tanya ko improve school kurwa gajite ada ise means ko konya kogenda nsikira ritu. Skuru ya sekondari ya daraja mbili yegotoka Kitutu Central ase bunge ya Kitutu Chache South nibwo igo yarigetie amachibwa mabe asa matema yo ase nonye nabo chingikitwe ikerene tarro twitwanyorete onde bwensi gotokwanira na korwa chisababu cheime chigosiekia egati yeche skuru chirebo igo chiakorie bobe kurwa se county ya Kisii kurwa se bunge ya Kitutu Chache North egati abe skuru ye secondary ye Ramba yegotoka se ward ya Marani skuru ye secondary ya Mesaria neria ya Nyakora yegotoka se ward ya Kegoge chibo igo abarokibwa babo abange banyora chi grade cha D na E kurwa se county ya Nyamira skuru ye secondary ya Bugwendo PAG yegotoka Magombo ase bunge ya Kitutu Masaba nigo yarikia emin yebere nugutakienda asaborokigwa babo bonsi onde tayo onyorete libaga lyo kugendereria masomo ase university ndeyonsi ya Kenya asomo ngainyobo atete amatema yo ne grade ya D+ amachibu arolekana kogecha abange egati abo boteneri weskuru yo abalira nakubulia umworokyo monene kunganyigwa koroiga limorioka aseba mukagerete hase gutumeka ebinyugwa byo gotindia gutatwara ukubwatere no kuya nabubwatani hase sector au egati ya yanda mange. It's alleged that the principal is a big drunk, is an alcoholic who came to school to this school just after rehabilitation. And even then we expected that after rehabilitation somebody can change. He didn't change. Even then he is now worse. It's made the school appear like it is no longer school. Tarehe January 2024 kalente vitabu gai kabisa ine 121,200 omwaka oyo kaera kurwa bwongocha na atebibwa abantu bali bakobeka giseyo guchibese mbayo njikobori ngai bakale ngabakarale mburi bona kara bakarale munyako ngachibese muna abantu moko ngepenatu none penatu turi gupimerwa watebwo kunyusa tumaragata turi tuko. The secretary general sponsor, he wrote also letters complaining about the school to the regional, to Nyamira County, to sub-county. I brought them and I served them. And no action. Egati yechi skuru chinde boigo nkurwase bunge ya North Mugirango bunge ya West Mugirango neria ya Burabu kurwase county ya Nyamira asokobolia kwagendere kubekwa asabu watani au kubwaterna eligo kine birengo bichisemi ase county ya Kisii neria ya Nyamira enkuruba terigata seni kyagatembe literane nguruko Daniel Untiri. Manchumo ligarali totigalete na mangana ye jisami nigo obisi yo muasiri we jisami muskachuri asimigo sogamba yanyaga wa kwanekia abuna nigo obo soigo se abarokigwa go so achizukuru abwanyale kuba gosuki wa chitariki chanyaga wa chigosuki wa goikali tuko olia Jumatano chitariki merongo ebere ne yemo ase abarokigwa barachiko nyara kuba bagosoa bakwenda goswa se grade keri ya ikomi manchumo ligerali kugonyoretu nelinga amatuka yu asukibu esabarka ochkanda kogendra goswa ase grade igrasike ikomi oza senior secondary goikali tuko olia Jumatano tariki 24 am gukira bana tokola mangana majeke onga chinsenye wotuko bwarero jeni ngoro kwaro ni toto nyangiri kuranza mimenyeryo ni goto waterna Wilson Makoli kuranza me transmission ya korwadi ya san wasake nyongeri na boy go kurasa magega ya kamera so yolengana go ayolenga magega ya kamera nigakorwa Wilfred Matondura twaro tukoya.